Bienvenue dans cette troisième partie consacrée au langage de programmation R. Dans cette partie, nous allons voir les matrices. Il faut savoir que les matrices, elles sont constituées de lignes et de colonnes. Donc elles sont bidimensionnelles, contrairement aux vecteurs qui sont unidimensionnels. Tous les éléments d'une matrice doivent impérativement être du même type, c'est-à-dire soit des numériques, soit des chaînes de caractères, ou de type logique, c'est-à-dire des true ou des false. Pour créer une matrice, il faut utiliser la fonction matrix, comme le film, avec un X. On va lui dire de nous créer des chiffres de 1 jusqu'à 12 par exemple. On va lui dire by row true, vous allez voir à quoi ça sert après. Et on va lui dire end row, c'est-à-dire le nombre de lignes, on va lui dire 4. Si on exécute, on a notre matrice qui apparaît. Donc on a effectivement 4 lignes, et le by row true signifie qu'il va commencer par créer les matrices en commençant par les lignes. Donc on voit ici 1, 2, 3, 4, 5, 6, etc. Si on met by row false, il commence par créer les colonnes. On va enregistrer notre matrice dans une variable qu'on va appeler ma matrice. Si on veut attribuer des noms de colonnes à notre matrice, on va commencer par créer un vecteur, on va l'appeler nom colonne. On va dire à l'intérieur colonne 1 jusqu'à 3, puisque nous avons 3 colonnes. Et pour attribuer ces noms de colonnes à notre matrice, nous allons utiliser la fonction call names ma matrice est égal nom colonne. Si on affiche notre matrice, on a les noms des colonnes qui apparaissent. On peut faire la même chose avec les lignes. On va créer un vecteur, on va l'appeler nom ligne. Et ça sera des lignes de 1 jusqu'à 4. Et cette fois-ci, au lieu d'utiliser call names, on va utiliser row names de ma matrice est égal nom ligne. Si on affiche notre matrice, on a les noms des lignes qui apparaissent. Si on veut calculer par exemple la somme des colonnes, on peut utiliser la fonction call sums de notre matrice. Et là, il nous affiche la somme de chaque colonne. Si on veut calculer la somme des lignes, on a juste à utiliser la fonction row sums. Il faut faire attention, le S, il est en majuscule. Si on veut coller le résultat du row sums et des call sums à notre matrice, nous allons dans un premier temps les enregistrer dans des variables. Donc le row sums, on va dire sum ligne, et le call sums, on va dire sum colonne. Pour coller la somme des lignes à notre matrice, on utilise la fonction cbind. Donc on va dire cbind de notre matrice, somme des lignes. Donc on a deux paramètres, donc on met notre matrice à l'intérieur et la somme qu'on veut coller. Si on exécute, on a notre colonne qui apparaît et c'est effectivement la somme des lignes. Donc 1 plus 5 ça fait 6 et 6 plus 9 ça fait 15, etc. Si on veut faire la même chose avec les colonnes, on va utiliser le rbind et ça sera somme des colonnes. Donc 1 plus 2 ça fait 3, 3 plus 3 ça fait 6, 6 plus 4 ça fait 10. Et le compte est bon pour les autres colonnes. On peut afficher les éléments d'une matrice en utilisant les crochets, comme nous l'avions vu avec les vecteurs. Donc si on veut afficher la première ligne et la première colonne, donc il nous affiche 1, puisque l'intersection de la première ligne et de la première colonne donne le chiffre 1. Si on veut afficher uniquement la première ligne avec toutes les colonnes, on laisse la deuxième partie vide. Donc on a 1, 5 et 9 qui est effectivement la première ligne. On peut faire la même chose avec la première colonne.
en laissant la première partie vide. Et on a la première colonne qui est 1, 2, 3, 4. Effectivement, c'est 1, 2, 3, 4. Si on veut lui dire d'afficher toutes les colonnes sauf la troisième, on peut lui dire -3. Donc il affiche la première et la deuxième sans la troisième.